Mushana Productions. Hati mbwenu eki nkwenda kukumanyisa nyenda nkumanyise ngu egi enju yoona ei orikureeba n'ebirimu byona n'enju ogitwariiremu. Byona n'ebyawe. Nookimanyisa? Reero nka waatoora okwo ebishengye byona ebiri okwo, eki orikwenda obe nikyo waataahamu. Noomanya ngu ebi nkantura nimbireeba omu firimu? Hati mbwenu waabyereebera. Kandi ogwo omukozi ninza kumubinga. Aa, n'obu waakuba otamubingire. Byona n'ebyawe. Reeba ngu nginshekyere omu matamu. Naanye nkushanga kyaba kitakukora kubi, tugyende tunanke oku tuze kuhuumuraho. Kitakakukora kubi tunanke tuze kuhuumuraho. Kadi neki noyenda kumpayo ka surprise akandi? Aya. Mberengye zaagaga. Ta. Mbwa noomanya mwishiki ogu nyowe nkagwaho eiraro. Nyowe nookimanya ngu nkagwaho eiraro nyowe ndi omushazi. Nyowe kurira ndi omushazi. Waaba otakunyetegyereza nyowe ndi omushazi. Ndi omushazi waaba otakummanya. House boy mukama w'enju mukama w'enju house boy. Hati nk'iwe house boy okwo nombiha nombiha nkore ki? Iwe omwishiki we, mara kunywa waini yaawe orabeho ogyende. Tokagimazire na hati? Mara kunywa waini yaawe orabeho oshohore aheeru hati. Iwe Rutaraaga, reeta emyenda ei naashanga ojwaire aha. Hati nk'iwe house boy nooragiira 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 mu ki? Naakugira mara kunywa waini egyo orabeho oshohore. Waahurira? Shohoza omu nju. Rutaraka ompuriire? Rutaraka, ebyo ebijwaro ebyo n'eby'oha? Ka mbyenda kushusha nk'ebyawe. Waabyiha nkahi? Waabyiha nkahi? Na ninsiimuura omu kishengye kyawe, byaguruka ahaiguru byangwaho naashanga mbijwaire. Mbwenu hati eki waaza kukora, gyenda oteeke amaizi. Waamara kuteeka amaizi, ebyo ebijwaro ogyende obyozye. Waamara kubyozya, ogyende obihanike ehi waabiiha. Ompuriire sebo? Ee boss. Ompuriire? Ee boss. Noba ngu nakuteera akatego waakagwa mbwenu abashaija. Naakugira mara kunywa waini yaawe orabeho oshohore. Hati. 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 Naagira kwata omuhanda nyabo orabeho oshohore. Kyakugambira ekyaba kyo. Bwekire maze nkubuuze. Ogu n'omukozi waawe, niiwe boss, tikwe? Washanga nitukora ki? Haine eki washanga nitukora? Haine eki twakora? Honey, mbwenu honey, reka nkubuuze, obu waija owangye, house girl wangye obu yaakuheereza eky'okunywa, okahurira niinyomba? Kwonka. Kwonka nonda kungira ngu Rutaraaka tariho eki yaayakukozire? Tihaine eki nkubaasa kukora. Oriya n'omukozi. Nokimanyisa tariho eki yaayakukozire? Mbwenu tokunyesiga? Mazima nakweshengyereza, nsaasira ku ndiyo naakunyiiza. Otakaafayo. Wansaasira? Otafayo, tinaanyiiga. Hati mbwenu noomanya eki ndikushaba? Tubanze tugyende oku tuhuumureho kakye. Tikwe? Kare. Tikwe sweetheart? Eego honey. Baamutwara omu kishengye. Baamutwara omu kishengye. Aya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 . Yaamutwara omu kishengye. Kyaba kiri eky'okufeerwa, twena nituteekwa kufeerwa. Yaamutwara omu kishengye. Yaamutwara omu kishengye. Ayayay, amwine omu kishengye, amwine omu kishengye, amwine omu kishengye. Mama, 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 amwine omu kishengye. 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 Bosi! Bosi! Eh? Madamu yaabakwata. Rutara Cottage. Madamu RDC yaabakwata. Madamu yaabagwamu. Enkaito zangye ziri nkahi? Ate enkaito? Enkaito ranzya ahansi y'ekitanda niho ziri. Nyeshereke nkahi? Mwawa! Eh! Boss! Eh? Panti, panti wagijwarira ahaiguru y'empare. Panti! Panti! Enshaho yangye. Panti! Nyeshereke nkahi? Nyeshereke. Ati nyeshereke nkahi owa? Ati okwe norugayo, rugayo. Gyenda oshutame omu ntebe nibakushanga nibaza kukushara omu buryo obu otakwetegyereza. Baza kukuga. Boss, hati omwishiki ogu mushereke nkahi? Omwishiki. Reka mutware, mushereke omu kishengye ahu nkuraara. Rutaraka, mutware egyo edakiika. Omu kishengye ahu nkuraara. Mutware omu kishengye Mwija kyawe. nze kushereka omu ruumu yangye. Rutaraka, ija oyigurireho madamu. Rahuka. Gwa buri omuyaga nigwo gwanguhonda egeeti. Rutaraka otegye. Naanye nkubiiha omuyaga nigwo gwanguhonda egeeti. Hoona Rutaraaka mazima eki ekintu waakora ekyaki? Ahabw'enki wankora eki ekintu? Hati bosi noomanya, okanyaka esimu yangye, mbwenu niinyenda obanze ompe esimu yangye, ompe n'orusa rw'ebiro nka bibiri nze kureeba abantu bangye kandi ompe n'aha mushaara. Rutaraaka, Noomanya? Ee. Mbwenu ija tutiisize aha. Kasita ekirungi igura orwigi, omuntu wangye arugeyo, kwonka iwe kora ki? Ija tutiisize aha tubimare. Awa, nteeseze omu dirisa. Rutaraka rahuka, de na n'esente zaawe ezi waagamba nziine aha. Rahuka, iwe igura orwigi oije ozireebe. Waa, oije omu dirisa. Rutaraka. Iwe mpa orusa rw'ebiro bibiri, ompe esimu yangye, a. Ompe n'aha mushaara nze kureeba abantu bangye, omwishiki waawe ninkumwigurira. Rutaraka mbwenu mazima omuntu ou waakora eki ekintu hoona noomumanya? Noomumanya gye? Rutaraka. Ee. Kare reka ngonde kandi ije tutiise, tikwe? Eija tuteeseze omu dirisa. Haza nshange waigwireho. Muzeeyi Rwabyasha, weeza waasiiba ota? Naasiiba gye, iwe wasiiba ota? Naasiiba gye. Muzeeyi Rwabyasha tokaboineho emitwaro ebiri mazima okaginguza? Emitwaro ebiri? Ee, aha ishomero bambinga. Nibambanja emitwaro ebiri noreeba Rutaraka akagaba antsigire omu boarding yashashuraho nkye hagumayo emitwaro ebiri. Mbwenu hati ahakugira ngu turi haihi kukora ebigyezo baatubinga ngu tugyende tuzireete nahika omuka nashanga atariyo. Nashangayo muramukazi wangye namubuuza tiyanshoboorora ahu ari. Naateera esimu ya Rutaraka esimu ya Rutaraka tekurabamu. Kandi obwo nyenkyakare twine kukora ebigyezo. Mbwenu nakweshengyereza waineyo emitwaro ebiri, nyesiga mazima oginguze, ngyende nshashure Rutaraka yaaheza kwija, nimugambira naazikugarurira. Muramukazi waawe yaakugira ngu enkya? Kashi tiyanshoboorora manya tiyangambira Rutaraka ahu ari, naabimushoboorora ngu yaaziine azimpeereze. We yangira ngu ningarukyeyo aha ishomero ngu nyiheyo ebintu nyije nshutame omuka nshwerwe. Kandi obwo nyowe weeza tinkwenda kushutama siniya sikisi. Kandi weeza tinkwenda kushutama egi siniya sikisi nantagikozire egi ogu omwaka nikimanyisa ngu nyine kugigarukamu guriya mwaka ogurikwija ahabw'emitwaro ebiri yonka. Esente zo nziine, nangwa n'ente nziine, n'embuzi nziine, kandi nangwa nyowe tinyine eitima nk'ery'abandi. Weeza Mukama akuhe omugisha. Mbwenu hati kwata esimu egi. Ziri aha mobile money? Aa. Hati esimu egi n'eyangye kwonka naagikuheereza ninza kugura endiijo kugira ngu naaba ninkwenda ngume nkuteerereho reero tugire nk'oku twahurizingana. Eishomero tibakutwikiriza kukwata esimu bambe muzeeyi gwa Buyasha. Kashi. Tibakutwikiriza hati wakuhika hanu aha geeti nibakucekinga bakushanga n'esimu nibakubinga. Muramukazi waawe tiyakugira ngu okuzire? Manya eki eki ndikwenda kukugambira. Reka mbanze ndeebe yaaba hatakaari nyine orikundeeba nainga ompuriire. Eki nkwenda kukugambira, niinyenda ngu tubyame hamwe. Sitaane. Hati noonda Sitaane nainga noonda sente? Muzeeyi Rwabwesha kubyama naanye? Okubyama naanye okw'emicwe mibi? Aa, iwe waaba noomanya ngu hariho okubyama hamwe okw'emicwe mirungi, nikwo turabyamemu hamwe. Kya kiri eky'esente zaawe zirekye muzeeyi Rwabuyasha. Ozirekye! Kanyemere nshutame. Esente zaawe zirekye muzeeyi Rwabuyasha. Kwata. Rabuyasha, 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 noyenda kunkora ki? Rabuyasha, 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 noyenda kunkora ki? Okumpa obuyambi noyenda obyame nanye Kwonka abashaija hoona okwo n'okuyamba. Tinkiikiriza, tinkiikiriza, tinkiikiriza Rabuyasha kubyama nanye. Tinkiikiriza, tinkiikiriza, tinkiikiriza Rabuyasha kubyama nanye. Yasha abyame nanye Ampereze fiizi ngyende nkore ebibuuzo. Otiikiriza, otiikiriza, otiikiriza Rabuyasha kubyama naiwe. Otiikiriza, otiikiriza, otiikiriza Rabuyasha kubyama naiwe. Mwena abashaija tibarikuyamba, nayenda Yesu kukuyamba abyame naiwe. Otiikiriza, otiikiriza, otiikiriza Rwabuyasha kubyama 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 naiwe. Rwabuyasha kanabugana nyamunyanya rutaraka narira nacusa ebitamiino nana ngu ayo narira ngu wanda kubyama nawe ahabwa sente school fees. Yakugamba ngu namuhamba? Yagamba ngu wanda kumuhamba kandi kuba otakwenda kumuyamba school fees wanogireka emitwaro ebiri nayo yaniza kuhambisa omuntu. Pana kureka eki nagamba. Nyowe ku yaija yanshaba sente nanye namugambira ngu mbwenu tihariho sente za busha mbwenu nanye naki nikwo. Kwonka eky'okugira ngu naamuhamba tinaamuhamba. Mbwenu shi Rwabashya tiwaashwara aha kyaro eki kyona? Abantu baaba bariyo bamukuratiire, enduuru eriyo neejuga. Baakimanya shi? Baakimanya, tihariho ataakimanya. Rwabashya waashwara emyaka yaawe ei oine, Rwabashya nookiza emyaka ei tinkugimanya n'okugimanya, aha kyaro waashwara, waahemuka n'okuhemuka, mbwenu omu myaka yangye nyowe naakwiha muto orimu. Nikwo byaba shi? N'aha kyaro nituza kukubingaho. Nogamba amazima ngu baakimanya? Aa, yaatamu n'ebishuba. Kashi ebishuba bita? Nibaza ndakukoma n'okukoma n'emyaka Ah, yoona ah, noogwa omu kihome. Wowe otakwenda kumuyamba waanoomureka abayambi abandi bariho. Eh, nyowe tinyine ntiine ebya busha kandi nabwe tihaine eki naamukora kasita. Waakora kubi munonga munonga munonga. N'okukureba nakureka nakureka nkureke nkureke kugira nyowe ngyendere emihanda yangye. Maama wasiiba ota? Nsiibire gye osiibire ota? Nasiiba gye. Wasiiba ota nyabo? Nsiibire gye omwishiki osiibire ota? Nasiiba gye. Maama ogu ni Nyakwera nkaba ninshoma nawe kwonka amusigire. Natuura n'omuramukazi kwonka omuramukazi namubonabonesa. Nambugana omu muhanda ngu bambingira fiizi Rwabuyasha yananda kubyama nawe nasharamu namukuretera ngu omuyambe. Muyambe? Shi nomugambirira ogu n'omwana w'obutegambira? Iwe ori omu ori omu ori omukazi mukuru, ori omwereere? Hati weeza nooreeba nyabo, nyowe bambingira school fees, naahika omuka. Naashanga munyaanyazi atariyo nintaaha na munyaanyazi na muramukazi wangye. Hati mubuuza muramukazi wangye munyaanyazi ari nkahi yangira ngu tariho. Naateera esimu ya munyaanyazi, munyaanyazi esimu ye teriho. Mbishoboorora muramukazi ngu nibambanja emitwaro ebiri. Kwonka muramukazi wangye yangarukamu kubi yaatonga nangira ngu ningarukyeyo aha ishomero nyiheyo ebintu nyije nshutame omuka nshwerwe. Oshwerwe? Ngu nshutame omuka nshwerwe. Kandi waaza nyowe tinkwenda kushutama siniya sikisi nibambanja emitwaro ebiri yonka. Nooreeba na ntakozire ebigyezo egi taamu nikimanyisa ngu nyine kugarukamu siniya sikisi guri omwaka. Hati nikwo kushaba muzaire wa Buyasha nawe wenka yaagira ngu okumpereza sente nyine kubanza kubyama nawe. Hati shi iwe waija aha noogira ngu nyowe nyine sente aha eziri aha ezikufa busha? Aa na ninkushaba ompe onguze emitwaro ebiri nyowe ngyende mbanze nshashure aha ishomero nkore ebigyezo naabiheza nti niinyija ninzikorerera mazima. Emirimo ei nyine, nyine omurimo gw'ente gw'okuriisa, nyine ogw'okuza ogw'orutookye, nyine ogw'okugyesha oburo. Niyo mirimo ei nyine. Aha mirimo egyo tinkumanya ei orikubaasa oba n'ebyanzi noobaasa kwija kuza omu byanzi okabyozya. Shana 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 nkore ogw'oburo. Kwonka nyabo tokampayo akasente mazima nkabanza nkakora ebigyezo reero nkaija nkaguma ninkora ninzishashura mpaka ahi ziraahwereyo. Kumanya nta ninkweta nta ku oburirayo. Bakutware omuka waanoyenda kukora okore otungye esente ogarukye aha ishomero oze kushoma. Mbe shi waanoyenda iwe shi waanoyenda kwija kushoma ngu obe nansi nk'omwishiki wangye nari? Toine ky'okwenda kwija kungasira, omwishiki wangye niwe akwija kungasira ahabw'okuba we ni nansi niimureeba. Bakutware omuka nkushangye Iroko mutware omuka mushangye omuka. Webare nyabo. Iroko.